Christus gesterfet en begraven is, en neergedaald na die hel. Op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaren naar die hemel en zit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader, waar vandaan hij zal komen om die levendes en die dooies te oordeel. Ik geloof in die Heilige Geest, aan een heilige, algemene, christelijke kerk, die gemeenschap van die Heilige